Croeso eto i sianel YouTube y Tabernacl Llwynhendy ac i'n hoedfa ni heddiw y Sul ar ôl y Pasg. Cawn ni ddechrau gyda gair Duw ac anogaeth i addoli o Salm 136. Diolchwch i'r arglwydd am mai da yw, oherwydd mae ei gariad hyd byth. Diolchwch i Dduw y Duwiau, oherwydd mae ei gariad hyd byth. Diolchwch i arglwydd yr arglwyddi, oherwydd mae ei gariad hyd byth. Fe ddaw ein darlleniad ni heddi o'r Testament Newydd ac o'r bennod fawr ar yr atgyfodiad o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 15. Yr wyf am eich atgoffa, gyfeillion, am yr efengyl a bregethau sy'n chwi ac a dderbyniaso chwythau, yr efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth, a dych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethais, onid yn ofer y credasoch. Oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais, i Grist farw dros ein pechodau ni, yn ôl yr ysgrythurau, iddo gael ei gladdu, a i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau, ac iddo ymddangos i Cephas ac yna i'r 12. Yna ymddangosodd i fwy na 500 o'i ddilynwyr ar unwaith, ac y mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw bod rhai wedi huno. Yna ymddangosodd i Iago, yna i'r holl apostolion, yn ddiwethaf oll, fe ymddangosodd i minnau hefyd, fel i ryw erthyl o apostol. Yn awr, os pregethu'r Crist, ei fod wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, sut y mae rhai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi. A ninnau hefyd wedi ein cael yn dystion twyllodrus i Dduw, am ein bod wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist. Ac yntau heb wneud hynny, os nad yw'n wir nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi. Oherwydd, os nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd, ac yn eich pechodau yr ydych o hyd. Y mae'n dilyn hefyd fod yr rhai a hunodd yng Nghrist wedi darfod amdanynt. Os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yng Nghrist, na ni yw'r bobl fwyaf triennus o bawb. Ond y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. Gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd y daeth atgyfodiad y meirw. Oherwydd fel y mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yng Nghrist. Ond pob un yn ei briod drefn. Crist y blaenffrwyth, ac yna ar ei ddyfodiad y rhai sy'n eiddo Crist. Yna daw'r diwedd, pan fydd Crist yn traddodi'r deyrnas i Dduw'r Tad, ar ôl iddo ddileu pob tywysogaeth a phob awdurdod a gallu. Oherwydd y mae'n rhaid iddo ddal i deyrnasu, nes iddo osod ei holl elynion dan ei draed. Y gelyn olaf a ddileu'r yw angau. Ond bydd rhywun yn dweud, pa fodd y mae'r meirw yn cael ei cyfodi? A pha fath gorff y byddant yn dod? Y ffwl. Beth am yr had yr wyt yn ei hau? Ni roddi'r bywyd iddo heb iddo farw yn gyntaf. Ar hyn yr wyt yn ei hau, nid y corff a fydd ydyw, ond groni noeth o wenydd efallai neu o ryw rawn arall. Ond Duw,
Yn ôl ei ewyllys ei hun sydd yn rhoi corff iddo, i bob un o'r hadau ei gorff ei hun. Oherwydd nid yr un cnawd yw pob cnawd, ond un peth yw cnawd dynion, peth arall yw cnawd anifeiliaid, peth arall yw cnawd adar, a peth arall yw cnawd pysgod. Y mae hefyd gyrff nefol a chyrff daearol. Ond un peth yw gogoniant y rhai nefol, a pheth gwahanol yw gogoniant y rhai daearol. Un peth yw gogoniant yr haul, a pheth arall yw gogoniant y lloer, a pheth arall yw gogoniant y ser. Yn wir y mae'r rhagor rhwng seren a seren mewn gogoniant. Felly hefyd y bydd gyda golwg ar atgyfodiad y meirw. Hyeir mewn llygredigaeth, cyfodir mewn anllygredigaeth. Hyeir mewn gwaradwydd, cyfodir mewn gogoniant. Hyeir mewn gwendid, cyfodir mewn nerth. Yn gorff aniannol yr hyeir ef, yn gorff ysbrydol y cyfodir ef. Os oes corff aniannol, y mae hefyd gorff ysbrydol. Felly, yn wir, y mae'n ysgrifenedig. Daeth y dyn cyntaf adda yn fod byw. Ond daeth yr adda diwethaf yn ysbryd sydd yn rhoi bywyd. Eithir nid yr ysbrydol sy'n dod gyntaf, ond yr aniannol, ac yna'r ysbrydol. Y dyn cyntaf o'r ddaear y mae, a llwch ydyw, ond yr ail ddyn o'r nef y mae. Y mae'r rhai sydd o'r llwch yn debyg i'r dyn o'r llwch, ac y mae'r rhai sydd o'r nef yn debyg i'r dyn o'r nef. Ac fel y bydd delw'r dyn o'r llwch arno, felly hefyd y bydd delw'r dyn o'r nef arno. Hyn yr wyf yn ei olygu gyfeillion. Ni all cig a gwaed etifeddu teyrnas Dduw, ac ni all llygredigaeth etifeddu anllygredigaeth. A phan fydd y llygradwy hwn wedi gwisgo anllygredigaeth, a'r marwol hwn wedi gwisgo anfarwoldeb, yna bydd y geiriau hyn sydd yn ysgrifenedig yn dod yn wir, llyncwyd angau mewn buddugoliaeth. O angau, ble mae dy buddugoliaeth? O angau, ble mae dy golyn? Colyn angau yw pechod, a grym pechod yw'r gyfraith. Ond i Dduw y bwr diolch, yr hwn sy'n rhoi'r fuddugoliaeth i ni trwy ein harglwydd Iesu Grist. Felly, fy nghyfeillion annwyl, byddwch yn gadarn a diysgog, yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd. Gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. I ni'n troi at y ti unwaith eto o arglwydd ein Duw gyda diolch a mawl ac addoliad. Dyna sy'n briodol i ni, a dyna i ni'n awyddus i'w wneud, ac yr wyt ti yn deilwng o hynny hefyd. Ac o arglwydd mae'n fraint aruthrol o'r newydd. Diolch am y cyfle i blygu ger dy fron di. Wrth orsedd y Jehofa mawr, plyged trigolion byd i lawr. Gwybydded pawb mae ef sydd Dduw. Ac o arglwydd i ni eisiau ymdawelu nawr, a gwybod mae ti sydd Dduw, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Iawe, Jehofa, y Duw mawr, y gwir a'r bywiol Dduw. O arglwydd i ni'n daddoli di oherwydd mae ti yw ffynhonnell ein bywyd ni. Ti yw ffynhonnell ein bywyd naturiol ni o arglwydd fel ein creawdwr. Ac fel ein cynhaliwr, wyt ti'n cynnal ein bywyd ni o ddydd i ddydd. Ac i ni'n diolch eto am hynny, ni'n cydnabod hynny eto o arglwydd heddiw. Nid ni sy'n cynnal ein hunain, nid ni sy'n cynnal ein bywyd ein hunain yn y pen draw. Mae'r cyfan yn dod oddi wrtho ti. Ac o arglwydd mae'n briodol iawn i ni ddiolch i ti. Mae'n briodol i ni daddoli ti. Sanct, sanct, sanct
yw arglwydd y lluoedd. Bendigedig fyddod enw di o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. Ac o arglwydd I ni yn diolch eto bod ni wedi cael ein atgoffa o'r Efengyl yn ein darlleniad heddiw. O diolch arglwydd bod na newyddion da I ni. I ni'n gorfod cyffesu o arglwydd, ein pechod ger dy fron di, ein gwrthryfel, a'n anifuddod I ti, beth sydd yn rhan o'n natur ni o arglwydd fel dynoliaeth. I ni'n gorfod cydnabod fel ni wedi clywed yn y darlleniad bod delw adda arno ni. Oherwydd bod wedi troi yn derbyn di, wedi anifuddhau. Ac mae'r un stamp arno ni yn naturiol. Ond diolch arglwydd bod ti'n sôn am I ni gael delw yr arglwydd Iesu arno ni. Y dyn ddath o'r nef. Ac I ni'n diolch bod yr Efengyl y newyddion da yn canoli ynddo fe. Nid yno ni o arglwydd, nid beth allwn ni wneud, nid beth allwn ni gyflawni, ond ynddo fe. Ac I ni'n diolch bod e'n canoli ar ei farwolaeth ar y groes, bod wedi ei draddodi dros ein pechodau ni, bod wedi ei gladdu, bod wedi profi blas marwolaeth drosom ni, ond bod wedi ei gyfodi y trydydd dydd, a hynny mwyn ein cyfiawnhau ni. Ac arglwydd I ni diolch am gael ein atgoffa yn y darlleniad a dros gyfnod y Pasg, am waith yr arglwydd Iesu, am ei farwolaeth iawnol yn ein lle ni, yn cymryd cosb ein pechod ni arno fe ei hunan. Dy bod ti o Dduw ein tad a thad yr arglwydd Iesu, heb arbed dy fab dy hun, a bod y mab wedi ei roi ei hun, wedi traddodi ei hunan drosom ni oll. Diolch o arglwydd am dy gariad anfeidrol tuag ato ni, sydd wedi dod â newyddion da I ni, oherwydd bod wedi marw dros ein pechodau ni, I dalu pris ein dyled ni, I gymryd ein dyledion, I gymryd ein beiau, I gymryd ffieidra ein pechod, arno fe ei hunan, a chymryd y canlyniadau ar groes Calfaria. Ond arglwydd I ni'n diolch bod hwnna wedi gorffen, bod wedi gwneud popeth oedd angen ei wneud, a bod wedi dweud gorffennwyd, ac nad yw heddiw ar y groes, nad yw ddim heddiw yn y bedd, ond mae wedi ei gyfodi. Mae wedi esgyn at ddeheulaw y tad, lle mae'n eiriol troson ni, a mae'n teyrnasu, a mae'n dal I deyrnasu, nes iddo fe osod pob gelyn dan draed, a nes iddo fe gasglu pob un o'i bobl ato fe ei hunan. Ac arglwydd diolch bod ei deyrnas ef yn dod, yn cynyddu, yn lledu o un dydd i'r llall, trwy bob ran o'n byd ni, nes daw y diwedd. Ac arglwydd felly, I ni'n gweddio I ti, siarad â ni heddiw trwy dy air, ac I ti yn atgoffa ni, beth sydd yn wir, beth yw'r gwirioneddau pwysig neu rai ohonyn nhw sydd yn y bennod fawr yma, oherwydd bod Iesu Grist wedi ei gyfodi. Arglwydd I ni'n diolch bod na wirioneddau oherwydd hyn I ni sydd yn ymarferol i'n bywyd ni heddiw. Arglwydd, rwy ni glistiau nawr I wrando, rwy ni galonau I dderbyn o arglwydd, rwy ni ewyllus I ymateb yn iawn I thair di. Ac arglwydd nertha ni fel dy bobl I beidio â digaloni yn y dyddiau hyn, I beidio â gwangaloni o arglwydd, ond I ddyfal barhau yn helaeth yng ngwaith yr arglwydd, gan wybod nad yw ein llafur yn yr arglwydd yn ofer. Diolch o arglwydd, nad oes dim byd I ni'n ei wneud yng ngwaith teyrnas Iesu Grist sydd yn ofer. Mae'n gwaith ni'n wan o arglwydd yn aml, yno ni'n hunain wrth gwrs, ond mae'n waith gwerthfawr. Ac I ni'n gweddio eto deled y deyrnas a gwneler dy ewyllus. I ni'n gweddio eto I ti, drigarhau wrth ein byd ni arglwydd I ti, drigarhau wrth ein gwlad ni. I ni'n gweddio am iachad i'r coronavirus. I ni'n gweddio arglwydd I bobl I ystyried ei cyflwr, I ystyried ei perthynas â Duw yn y dyddiau hyn, I ystyried bod bywyd dros dro a bod tragwyddoldeb o'n blaen ni. Ac arglwydd,
i gael calonnau y doeth, i droi at yr arglwydd, i droi at y ceidwad, i droi at yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni dy bobl i fod yn halen, i fod yn olynu, i fod yn dystio ni ti, hyd yn oed yn y dyddiau hyn. O, arglwydd derbyn ein diolch nawr, maddau ni yn pechodau, derbyn y clod, y mawl, y gogoniant i gyd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, Sul diwetha oedd hi'n Sul y Pasg wrth gwrs. Oedden ni'n dathlu at gyfodiad yr arglwydd Iesu. A buon ni'n cofio fel oedd y tad a'r mab wedi'n caru ni. Heb arbed y mab, a'i fod yn siŵr o roi gydag e bob peth sydd ei angen arno ni i fywyd tragweddol. Heddiw, yn ni am edrych ar rai gwirioneddau pwysig iawn sydd yn sefyll nawr am fod Iesu Grist wedi ei godi o'r marw. Mae rhain i'w gweld yn y bennod daeth yn darlleniad ni ohoni, sef 1 Corinthiaid 15, lle mae'r apostol Paul yn delio gyda disgeidiaeth ffals oedd yn cael dylanwad ar eglwys Corinth, sef nad oedd dim atgyfodiad oddi wrth y marw. A gweitha'r modd, mae dal yn broblem heddi. Mae dal yn ddylanwad heddi mewn rhai cylchoedd ac eglwysi Cristnogol hyd yn oed. Y broblem a'r heresi o wadu yr atgyfodiad corfforol, atgyfodiad corfforol yr arglwydd Iesu ac atgyfodiad y meirw. Ond wrth gwrs, os yw hyn yn wir, mae yn tanseilio yr efengil i gyd. Does dim efengil gyda ni. Ond beth i ni am geisio wneud nawr yw edrych ar y gwirioneddau cadarnhaol sydd yn deillio o atgyfodiad Iesu Grist. Cyn ni am sôn am 4 yn fras heddi nawr. Yn gyntaf, mae'r atgyfodiad yn dangos bod gair Duw, yr ysgrythur, yn gwbl ddibynadwy. Gallwn ni ddibynnu yn llwyr 100% arno fel i ni'n dibynnu ar Dduw. Mae llawer o drafod nawr yn sgil coronavirus wrth gwrs, wel pwy ni'n gallu credu? Pwy ni'n gallu trystio yn y dyddiau hyn? Pwy sy'n dweud y gwir? Odyn ni wedi cael y gwir i gyd gan China, ynglŷn â siod oedd y virus wedi dod i gysylltiad â phobl yn y lle cyntaf. Allwn ni drystio y World Health Organisation. Mae hynny wedi bod yn newyddion yn ddiweddar. Dylen ni fod yn rhoi arian iddyn nhw. Gallwn ni drystio gair y gwleidyddion yn y sefyllfa bresennol. Pwy allwn ni drystio? Pwy allwn ni ddibynnu arno? Allwn ni drystio gair unrhyw berson dynol yn llwyr. Wrth gwrs, mae yna lot o ansicrwydd ar hyn o bryd. Wel, mae'r apostol Paul yn dweud bod yr arglwydd Iesu wedi marw dros ein pechodau yn ôl yr ysgrythurau, sef yr Hen Testament. Ei fod wedi ei gladdu a ei godi y trydydd dydd, unwaith eto, yn ôl yr ysgrythurau. Felly, roedd hyn gafodd ei ddweud yn yr ysgrythur wedi dod yn wir. Gallwn ni ymddiried yn llwyr yn y Beibl yng ngair Duw, a mae'n hyfryd a mae'n fraint gallu dweud hynny heddi. Mae yna un, allwn ni ddibynnu'n llwyr arno fe. Mae yna le i droi at air Duw, allwn ni ddibynnu arno fe 100%. Mae Pedr ar ddydd y Pentecost yn cyfeirio ac yn dyfynnu o Salm 16 yn yr Hen Testament, sydd yn dweud, na fydde Duw yn gadael i'w sanct, yr un sanctaidd, i weld llygredigaeth. Ac wrth gwrs mae Pedr yn dweud wrth y gynulleidfa, mae'n dweud wrtho ni trwy'r Beibl, fod hyn yn broffwydoliaeth o'r Meseia, yr arglwydd Iesu. Na bydde fe'n cael ei adael yn y bedd, na thrigfan y meirw,
ac na fyddai gorff ddim yn llygru. A dyna'n union ddigwyddodd. Ac wedyn ni meddylwch am yr arglwydd Iesu. Mi ddwedodd fod hanes Jona a'r pysgodyn yn gysgod ac yn arwydd o beth fydde'n digwydd iddo fe, a bydde hynny yn arwydd i'r Iddewon. Fel y bu Jona ymol y pysgodyn dros ran o dridiau a thair noson, bydde mab y dyn yn nyfnder y ddaear ac yn dod nôl yn fyw, wrth gwrs. A dyna'n union ddigwyddodd. Chi'n gweld, gallwn ni drystio yr ysgrythyr. Gallwn ni drystio tystiolaeth y 500 o dystion yr apostol Paul, welodd y Crist byw. Gallwn ni drystio'r Testament Newydd fel yr Hen Testament. Os yw hyn i gyd yn wir, gallwn ni drystio y Beibl cyfan, sy'n dweud mai Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, Iawe neu Jehova, yw ein creawdwr ni, ein cynhaliwr ni, a'n gwaredwr, ein hachubwr ni. Gallwn ni gredu gair Iesu Grist yn llwyr. Cymrwch chi y geiriau pan ddwedodd fod wedi dod i roi y bywyd mwyaf helaeth, mwyaf llawn posibl, sef bywyd mewn perthynas ag fel ein bugail. Un sydd wedi ein prynu ni, un sydd wedi marw drosto ni, wedi rhoi ei einioes dros y defaid, un sydd yn ein nabod ni yn bersonol, un sydd yn arwain ei braidd, yn arwain ei bobl, ac yn ei cadw nhw'n ddiogel, yn saff yn ei law. Gallwn ni ei drystio fe, chi'n gweld, pan mae'n sôn am ddwy ffordd. Mae pob un ohono ni ar un o ddwy ffordd mewn bywyd. Mae yna ffordd llydan, mae yna ffordd gul. Mae'r un lydan yn mynd i ddistryw, mae'r un cul yn arwain i'r bywyd, i'r gogoniant, i'r nefoedd wrth gwrs. Mae'r drws yn gul. Dim ond un ffordd sydd i ddod, dim ond un llwybr sydd i ddod, un drws sydd i ddod at y llwybr cul sy'n arwain i'r bywyd. Iesu Grist ei hunan yw hwnna. Mae'n hyfryd gallu dweud wrthoch chi, bod troi at y Beibl, at air Duw, gallwch chi ddibynnu'n llwyr arno fe, ac mae'n dweud y gwir wrtho ni. Yn ail, gan fod Iesu Grist wedi cael ei atgyfodi, mae'n cadarnhau y gwirionedd y bydd atgyfodiad oddi wrth y meirw i bawb. Mae hon yn neges bwysig iawn. Chi'n gweld, mae'r Beibl yn dweud wrtho ni o ble ni wedi dod. Shwd ni wedi cael ein creu, adda ac Efa, ac o ble ni wedi dod a pam mae pethau fel maen nhw heddiw. Ond mae hefyd yn dweud wrtho ni beth fydd yn digwydd i ni yn y dyfodol. Mae'r apostol Paul yn ein atgoffa ni fod atgyfodiad y meirw nawr yn ffaith. Ac mae atgyfodiad Iesu Grist, wrth gwrs, yn cadarnhau hynny. Dyma beth wedodd yr arglwydd Iesu ei hunan yn ystod ei weinidogaeth. Mae'n sôn am Dduw y Tad nawr. Rhoddodd iddo, hynny yw, i'r mab, rhoddodd iddo hefyd awdurdod i weinyddu barn. A mae mab y dyn yw ef. Peidiwch â rhyfeddu at hyn, oherwydd y mae amser yn dod pan fydd pawb sydd yn ei beddau yn clywed ei lais ef ac yn dod allan. Bydd y rhai a wnaeth ddaioni yn codi i fywyd, a rhai a wnaeth rygioni yn codi i gael ei barnu. Mae'r geiriau hynny yn Efengyl Ioan, pennod 5, adnod 27 i 29. Felly, nid y bedd yw'r diwedd. Nid ein profiadau ni yn y byd yma yw'r cyfan fyddwn ni'n ei brofi. Mae'r rhagor i ddod. A mae hwn yn bwysig. Chi'n gweld, mae'r Beibl yn dweud hyn wrtho ni. Mae Duw yn dweud hyn wrtho ni trwy ei air. Ar ôl marw, bydd rhaid i ni roi cyfri am ein bywyd ar y ddaear. Mae dydd y farn yn dod.
a'r ffordd i fod yn barod, nid yn unig mae'n dweud bod e'n dod, ond mae'n ffordd i ni baratoi ar gyfer hynny wrth gwrs. A'r ffordd yw dod i adnabod Iesu Grist, derbyn Iesu Grist yn arglwydd ein bywyd ni nawr. Mae'r arglwydd yn dweud wrthon ni yn diwedd, mae'r arglwydd Iesu yn dweud, chi'n cofio'r geiriau falle, i beidio a thrysori ein trysorau ar y ddaear. Lle fyddwn ni'n colli popeth yn y pen draw, allwn ni golli pethau nawr, ond fydd popeth yn cael ei adael ar ôl yn y pen draw. Na, trysorwch eich trysorau yn y nef, medde fe. Buddsodwch yn y nef ac yn heyrnas nefoedd. Mae'n ein cynghori ni i roi ein serch, ein calon, ein bryd ar deyrnas nefoedd. Cyngor pwysig iawn iawn. Mae'r Beibl hefyd yn dweud, wrth gwrs, na does dim condemniad i'r sawl sy'n ymddiried yn Iesu Grist. Ond bod y sawl sydd heb gredu wedi ei gondemnio'n barod. Mae pob un o'n ni yn hoffi meddwl bod ni'n barod ar gyfer y dyfodol. Mae'n bwysig yn dyw, mae'n deimlad braf. Mae gyda chi yswiriant ar gyfer y tŷ falle, rhag ofon bydd rhywbeth ofnadwy'n digwydd. Yswiriad ar gyfer cynnwys y tŷ. Yswiriad ar gyfer y car. Yswiriant iechyd falle, yswiriant bywyd. I ni'n ceisio paratoi gymryd y gallwn ni ar gyfer y dyfodol. Wel nawr te. Ydyn ni yn barod ar gyfer cwrdd â Iesu Grist? Ar gyfer dydd y farn? Ar gyfer tragwyddoldeb sydd o'n blaen. Cofiwch, Iesu Grist wedi codi o'r beth, mae'n ein atgoffa ni fydd pawb yn codi. Sim ots lle fyddwn ni wedi'n claddu, neu os byddwn ni wedi cael cremesiwn, sim gwaniaeth am hynny, byddwn ni gyd yna. A mae rhaid i ni fod yn barod. Yn drydydd, gan fod yr arglwydd Iesu wedi ei godi, nid yw'r Cristion, y crediniwr, yn ei bechodau. Adnod 17. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd ac yn eich pechodau yr ydych o hyd. Mae'r atgyfodiad yn brawf bod pris ein pechodau ni wedi ei dalu. Wrth gwrs, ni'n darllen yn adnod 3 bod Crist wedi marw dros ein pechodau ni. Yn ein lle ni, cymryd pechodau ei bobl arno fe ei hunan. Wedi talu pris pechodau pobl ddew. Wrth gwrs, y rhai sy'n credu. Rhai sydd yn pwyso ar yr arglwydd Iesu a'i aberth drostyn nhw. A gan fod ein prynwr ni nawr yn fyw, sdim angen i ni bendroni, sdim angen i ni boeni, ydy e wedi talu digon. Ydy Duw wedi derbyn a'i aberth yn ein lle ni. Wrth gwrs i fod e, mae'r cwbl wedi dalu. Mae'r atgyfodiad hanesyddol corfforol yn brawf o hynny i gyd. Mae Paul yn disgrifio y ffeithiau am farwolaeth, claddu, atgyfodiad Iesu Grist fel yr Efengyl, wrth gwrs, sef neges o newyddion da. Newyddion da i bechadur sydd mewn perygl. Dwi'n mynd bod os ych chi wedi sylwi, dydd Mercher diwetha, Ebrill y 15fed, oedd y dyddiad suddodd y Titanic dros ganrif yn ôl, wrth gwrs. Oedd lot fawr o bobl ar y llong enfawr crand yna, dros 2000. Rhai yn awgrymu bod yn nes at 2. Ac oedd y llong yn edrych mor brydferth yn gadael Southampton, ond oedd hi. Yn cynnig moethusrwydd, digon o fwyd a diod, digon o adloniant, miwsig, cerddoriaeth byw a diogelwch. Safe passage. Byddech chi'n gallu cyrraedd America yn gynt nag eriod ac yn saff. Ond i ni gyd yn gwybod, mae suddo nath e. A mae hwn yn ddarlun bach nawr i ni o bobl, ni yn ein natur,
yn ein pechodau. Chi'n gweld, os 'yn ni dal yn ein pechodau, 'yn ni fel y bobl na oedd ar y Titanic. 'Yn ni ar long sy'n mynd i suddo. A'r capten yw Satan, yr un sy'n cael ei ddisgrifio yn y Beibl fel tywysog y byd hwn. Nawr, mae'n cynnig moethusrwydd i ni, mae'n cynnig adloniant i ni, mae'n cynnig llwyddiant yn y byd i ni, hapusrwydd, diogelwch ac yn y blaen, pob math o bethau, ond heb Iesu Grist. Dwi'n yn fodlon i ni ddod at Iesu Grist. Dwi'n yn fodlon i ni roi yn bywydau i'r arglwydd Iesu. Ond chi'n gweld suddo i golled dragwyddol fydd y canlyniad. Beth oedd angen ar y teithwyr oedd ar y Titanic? Wel, bad achub wrth gwrs. Ac oedd e'n drist i weld ac i nodi doedd dim digon o fadau mewn gwirionedd ar y llong i achub pawb. Ond trwy drigaredd, os chi'n gwybod rhywfaint o'r hanes, oedd nifer o longau eraill digwydd bod yn weddol agos at y Titanic ar y pryd. Ac hefyd, oedd dyfais newydd i gael, sef y wireless. Oedd wedi ei ddyfeisio gan Marconi tua trowad y ganrif ddiwetha. Trwy y wireless, oedd y llongau hyn, rhai o'r llongau oedd yn yr ardal, wedi anfon sawl neges, sawl rybydd i'r llong fawr yma, bod na fynyddoedd rhew yn yr ardal, icebergs, yn ardal Newfoundland fanna. Roedd y Titanic wedi ei hanwybyddu. Mae hynny'n drist iawn. Ac mae'n rhan o'n gwaith ni fel eglwys Iesu Grist, fel pobl Iesu Grist, i ddweud wrth bobl, i ala rybydd. Mae yna iceberg o'ch blaen chi. Mae marwolaeth o'ch blaen chi. Mae dydd y farn o'ch blaen chi. Mae rhaid chi fod yn barod. Mae rhaid chi ddod off y Titanic. Mae rhaid chi ddod o'ch pechodau a dod at Iesu Grist. Ond wrth gwrs, pan oedden nhw'n taro, unwaith o'n nhw wedi bwrw'n erbyn yr iceberg, oedd na negeseuau mynd wedyn ni ar y wireless, SOS wrth gwrs, a daeth nifer o'r llongau i gymryd dros 700 i gyd i ddiogelwch. Gallwch chi ddychmygu, wrth gwrs, bod ni, wel, dychmygu beth bynnag y ryddhad, y llawenydd, y gorfoledd o fod mewn bad achub. Falle, doedd e ddim mor grand, doedd nhw ddim mor fawr ar Titanic, doedd ddim yr un crandrwydd ar steil, ond oedd y llongau yma'n gallu osgoi'r iceberg a'i cymryd nhw i ddiogelwch go iawn. A chi'n gweld, mae'r atgyfodiad Iesu Grist yn profi ni mai fe yw mab Duw, yr un oedd e'n dweud, mab y dyn, gwaredwr ac achubwr dynion. Ac o ddod ato fe, di ni ddim yn y Titanic, di ni ddim yn ein pechodau. Ac 'yn ni'n gwybod hynny, 'yn ni'n gwybod bod y gallu gyda fe i'n hachub ni, a'n harwain ni'n saff bob cam i'r gogoniant, oherwydd iddo farw ac oherwydd iddo atgyfodi. A fe yw capten, os gael ei ddweud, ein iachawdwriaeth, capten y bad achub, sydd yn ein cymryd ni, yn cadw ni'n ddiogel, nes i ni gyrraedd y nef a'r ddaear newydd. Nawr, wyt ti wedi anfon SOS ato fe eto? Wyt ti'n gweld bod ti yn dy bechodau? Wyt ti'n gallu gweld heddi, os wyt ti ddim yn Gristion, bod ti fel rhywun sydd ar y Titanic? Mae'n mynd i suddo. Mae rhaid i ti alw. A mae'r arglwydd Iesu a mae capten y bad achub, mae e wrth law wrth gwrs, mae'n barod i ni dderbyn unrhyw un i mewn, fel bod chi ddim, chi a fi, bod ni ddim yn ein pechodau, ond yn Iesu Grist. Mae'n siŵr o glywed, mae'n gwbl abal i'n hachub ni pwy bynnag ydyn ni. Ac yn bedwerydd, mae atgyfodiad Iesu Grist yn flaenffrwyth o atgyfodiad
y Cristion. Dyma'r darlun arall mae'r apostol Paul yn ei ddefnyddio. Iesu Grist yw'r blaenffroedd, ac wedyn y rhai sy'n eiddo iddo fe. Y rhai mae bia nhw nawr, hynny yw rai sydd wedi rhoi eu hunan yn ei ofal. Fydda nhw yn cael eu codi nes ymlaen pan fydd e'n dod yn ôl yr ail waith. Y blaenffroedd, wrth gwrs, oedd yr ysgub cyntaf yna i gael ei gasglu, ac oedd e'n garanti o gynheuaf mawr. Gwyl y blaenffroedd oedd y dydd. Oedd hi'n oel yn Israel, y dydd gododd Iesu Grist o'r bedd. A chi'n gweld, os oedd yr ysgub cyntaf wedi cael ei gasglu, oedd y lleill yn siŵr o ddod ac yn barod i gael ei casglu hefyd. Oedd yr arglwydd Iesu wedi cael ei godi yn anllygredig. O, mae hwnna'n hyfryd yn dweud. Oedd e wedi atgyfodi 3 person, ond oedd ei atgyfodiad e'n wahanol. Oedd e wedi codi Lazarus, mab y weddw o Nain a merch Jairus. Ond wrth gwrs o'n nhw'n cael eu codi i fyw ar y ddaear eto, ac i fynd trwy farwolaeth unwaith eto. Ond mae wedi cael ei codi trwy ogoniant Duw ac i gyflwr o ogoniant anllygredig. Ac fel yna, bydd atgyfodiad pob un sy'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Nid atgyfodiad i farn a chondemniant, ond i ogoniant tragwyddol. Falle bod rai o'ch chi yn gwynio neu'n gwneud croesbwyth, cross-stitch, neu tapestry falle, a mae gyda chi edau a nodwydd. Mae'r edau a'r nodwydd yn sownd yn ei gilydd. A dyna ddarlun bach nawr o berthynas y Cristion a Iesu Grist trwy ffydd. I ni wedi cael ein clymu ynddo fe. Nawr te, i fynd nôl at y tapestry, unwaith mae'r nodwydd yna wedi mynd trwy y defnydd, beth bynnag sydd gyda chi, dilledyn neu canfas neu beth bynnag yw e, a'r nedwydd yn mynd trwyddo, mae'r edau yn siŵr o ddilyn. Ac fel yna'n gwmws, byddwn ni, sy'n credu yn yr arglwydd Iesu, yn mynd trwy farwolaeth ac yn cael ein codi. Yn union fel ddigwyddodd i'r arglwydd Iesu Grist. Ein codi yn anllygredig, ein codi ar gyfer gogoniant. Ac oherwydd hyn, medda'r apostol Paul, mae angau, mae marwolaeth, mae'r bedd wedi colli ei arswyd. Dyn ni'n dod at yr uchafbwynt, ond dyn ni o angau ble mae dy fuddugoliaeth. O angau ble mae dy golyn. Dyw neidyr sydd heb wenwyn ddim yn creu yr un arswyd a'r un gwenwynig, ydyw e? A mae modd, mae rhai pobl yn ei wneud e, maen nhw'n tynnu'r gland yna sy'n cynhyrchu'r gwenwyn, fel bod y neidyr yn ddiniwed. Nawr, mae marwolaeth dal i fod yn elyn, wrth gwrs. Mae'n dod â tristwch, colled, trauma, mae e. Ond mae'n neidyr di-wenwyn o ran diogelwch ein henaid ni a'n chanchubiaeth ni. Y cyfan mae'n gallu wneud yw ein cymryd ni at Iesu Grist yn yr ysbryd i baradwys, a'n gosod i gysgu mewn bedd am gyfnod. Cysgu yw gair y Testament Newydd am farwolaeth y Cristion, nes iddo gael ei ddeffro wedyn mewn corff newydd ar gyfer y gogoniant tragweddol. A mae hon yn dewi yn neges mor bwysig yn ein dyddiau ni nawr. Ni wedi cael ein atgoffa nawr o'n marwoldeb. Pobl o bob oed yn colli bywyd, yn marw oherwydd coronavirus. Wel, pryd bynnag a sut bynnag, mae marwolaeth yn dod i'r Cristion. Mae e'n mynd i gael buddugoliaeth lwyr drosti, trwy yr un a fu farw dros ein pechodau ni, a gladdwyd, ond a godwyd y trydydd dydd. Wel, i ni'n diolch heddi am atgyfodiad hanesyddol
ein harglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni gofio beth mae hynny'n ei olygu, y gwirioneddau sy'n dilyn y gwirionedd sylfaenol yma. Gallwn ni drystio gair Duw, gallwn ni drystio'r Beibl yn llwyr, a mae eisiau ni wneud a'i gymryd o ddifri. Gaiff pob un ei atgyfodi, naill ai i fywyd tragwyddol neu i farn a cholled. Mae rhaid gwneud ein hunain yn barod, nid y bedd yw'r diwedd. Does dim rhaid i ni nawr i fod yn ein pechodau, a defnyddio ni ddarlun y Titanic. Gallwn ni fod yn Iesu Grist, y bad achub sy'n cymryd ac yn cario ei bobl a'n cadw nhw'n saff i fywyd tragwyddol. Gallwn ni edrych ymlaen at atgyfodiad gogoneddus mewn cyflwr anllygredig cyn hir, pan ddaw Iesu Grist yn ôl. Gadewch i ni fel ei bobl i frwydro nawr, yn un nerth wrth gwrs, i fyw bywyd sanctaidd, gan ni fod yn ein paratoi ni ar gyfer y gogoniant. Iddo fe y bo'r gogoniant i gyd. Amen.